درود بر شما بینندگان گرامی. این برنامه لذیذ با تخانی علودین و امروز در مهمانی برنامه ما کاتب گنرالی فدراسیون شахمات جمهوری تاجیکستان مربی شахمات داور درجه بین المللی یونوسوف ایلهام خوش آمدید. خب آواز باشید. برنامه لذیذ. تشکر برای تکلیف. من از فرصت استفاده برده به تمام تماشابینان تلویزیون سفینه درود خود را میرسانم. خب امروز همراه شما ما کدام خوراک آماده میکنیم؟ خب ما امروز با شما کوشش میکنیم که یک خوراک به اصطلاح نامش گوشت کرملی یا اینکه به اصطلاح روسیش мясо по-кремлевски و میکنیم و باز برای این گوشت از پیاز با اکسوس میکنیم بالای گوشت و پیوره میکنیم برای گارنیر. با ما لازم میشود پیاز، کارتوشکا، بله گوشت و میبینم روغن مسکن. بله خب اول با ما یک ظرف لازم است. اگر دیگی تاجیکی باشد بهترین ظرف خیال میکنم همون است. خب بهترین دیگی کلانتر باشد میشه. خوب است. انا اول چیکار کنیم؟ خب اکنون تختچه لازم میشد. کرد تختچه با گوشت میگذاریم. انا تختچه منم امروز با شما کمک میرسونم. مرحبا این شما و انا اینش از من. اگر خودت کلانترش برای گوشت کلانترش رو گیریم. انا گوشت رو میهید. انا کرد لازم میشود. کرد بله مرحبا. خب گوشت رو تخمینا به نمی حجم مریده میکنیم. چقدر؟ اگر شما سیخ کباب پختگی باشد تخمینا حجم همون یک گوشتی سیخ کباب میکنیم. من میخوام فکر میکنم شما میخواید بسیار خوراکای گوشتی، خوراکای چی میگن خیلی گوشت بیریان و خیلی زور نقص میبینید فکر میکنم. نه فکرم که خوراکی گوشت رو همه دوست میدارن. لیکن وقتی که ما رو به برنامه شما برنامه لذیذ دعوت کردن من در فکر شما نمی خوراکم. نه من باید بگم که من به تکلیف کننده گفتم که راستی گپ خوب تقریبا یک قریب 20 سال شده است که من آشخانه خانه در اومدم. لیکن خب اکنون پیش از همه وقتی که از تاجیک درباره خوراک میپرسند جواب البته آش پلاو میباید، چون که آش پلاو این خوراک سنتی ما است و خیال میکنم بهترین خوراک است. بهترین خوراک است. لیکن اکنون میخواستم که یک چیزی پذیریم که تا حالا نپخته باشد. خب برای تماشابینان جالب هم باشد. بله خب برای خیلی تخمین میده میکنیم گوشت رو. این طرزم گفتی که مثل سیخ کباب. بله برای سیخ کباب. بیاید اکنون پرسم همین چی خیلی شد چی خیلی شما رو آوردید به همین نمودی ورزش شахمات؟ خب باید بگم که خب قسمت چنین بوده است که من در اویله تولد شدم که تمامی هم پدرم هم عمکوام مخلص این بازی بودن و بله در سن 4 سالگی هم شادروان یک عمکم و من این بازی رو یاد دادن و تو 8 سالگی هم تو وقتی که صنف 2 یا 3 میخوندم ما در خانه مسابقه تشکیل میکردیم و بازی میکردیم و وقتی که 8 ساله شدم مرا به مکتب ورزشی شахمات که در مرکز شهر دوشنبه در میدان در باغ مرکزی جایگیر بود آوردن و من تقریبا تا 16 سالگیم در آنجا به این تمرین شахمات مشغول شدم. خوب بسیار خوب. خب اکنون پیاز رو بیاد شما با من بگوید من چی طرز ریزه کنم؟ خب پیاز خوب چی من میخوام دو قسم اول بله من میکنیم بعد من میخوام میده کردم میکنم. خب بیاد نیم دور خب آشپزها نیم دور میگن. نیم دور میکنیم که یک قبت گوشت میبریم یک قبت پیاز. اون من در خانه هم خوراک میپزه شما خب
тақдир чунин будааст ки ман дар оила таваллуд ки пеш аз ман 2 то хоҳар бузург дорам ва албатта тамоми кори хонаро аз ҷумла хӯрокпазиро онҳо мекарданд, ба модарам ёрдам мекарданд ва эҳтиёҷ ба тайёр кардани бале набуд. лекин бо мурури замон вақте ки калон шудему хоҳарбузургонам издивоҷ карданд, шавҳар карданд, мо бо модар танҳо мондем ва хоҳ нохоҳ ман маҷбур шудам ки хӯрокпазиро биёрам ва махсусан дар солҳои донишҷӯӣ вақте ки дар хобгоҳҳо зиндагӣ мекардем ва баъд оҳиста оҳиста бо мурури замон ва асосан рости гап ман бисёртар ош мепухтам. ва дар ҳамон хобгоҳҳои зиндагӣ мекардем ошро аз сома мепухтам. хуб амин баъд аз хатми мактаб баъд ба куҷо дохил шудед? хуб пас аз хатми мактаб ба донишгоҳи миллии тоҷикистон факултети шарқшиносиро ман тамом кардам. соли 92 онро хат намудам. хуб ба ғайр аз дар вақти донишҷӯям мураббигии шоҳмотам мекардам. соли 2012 дар федератсияи шоҳмот фаъолият мекунам ва дар баробари ин дар якчанд мактабҳои шаҳри Душанбе дар литсейҳо дарси шоҳмот мекунам. хуб равған лозим аст барои не равған лозим нест. равған истифода намебаред? равғани худаша шарбати худаша мебарад? акун пиёзро ба ман диҳед. як қабат пиёз мекунем. пиёзро боз пиёз лозим мешавад. боз пиёз бале реза мекунам. пиёзро мекунем. ҳамин фикр мекунам бисёр як варзиши душвор аст шоҳмот. агар то чӣ мегӯянд инсон ҳамун шавқи зиёд надошта бошад ба ҳамин намуди варзиш, дар ин намуди варзиш комёбам намешавад. хуб тамоми намудҳои варзиш албатта душвор ҳастанд, аммо ин шоҳмот сабр мехоҳад. умуман намудҳои варзиш умуман ба намудҳои ҷисмонӣ ва намудҳои фикрӣ тақсим мешаванд. ва шоҳмот ин намуди варзиши фикрӣ аст. варзиши зеҳн яъне зеҳнӣ аст. албатта мутахассисот доимо дар ҳамин дар ҷустуҷӯ ҳастанд ки барои шоҳмотбози муваффақ шудан чӣ лозим аст. ва қаҳрамони шашуми ҷаҳон Михаил Ботвинник чунин ақида дошт ки барои шоҳмотбози муваффақ шудан 4 унсур лозим аст. 4 омил, 4 унсур. якум ин истеъдоди шоҳмот, истеъдоде ки шоҳ ба варзиши шоҳмот хос аст. дуюм имкониятҳои ҷисмонӣ барои машқ кардани ин варзиш. сеюм яъне ки хулқ гӯем ё мизоҷи инсон, яъне ки ба кадом мизоҷ ӯ тааллуқ дорад. ва чорум сеюм ин аст ва чорум тайёрии махсус, яъне ки он барномаҳое ки тартиб дода мешаванд аз тарафи варзишгар бо мураббияш. лекин агар ба таври ин албатта ин шарҳи барои мутахассисон аст. лекин ихе содатар ва ба таври фишурда гӯем, ба ман ҷавоби қаҳрамони 13-уми ҷаҳон Гарри Каспаров маъқул аст. ӯ гуфт ки барои шоҳмотбози муваффақ шудан 3 чиз лозим аст. хотира, интизом, меҳнат. хаёл мекунам ки ҳамин ҷавоб ҳам бисёр пурра ҳаст, ҳам ба таври фишурда ва оммафаҳм. яъне ки хотира, интизом, меҳнат. бале ин содатар аст албатта. хуб кифоя аст ба фикрам. хуб қабати дуюми гӯштро мемонем. ана қабати дуюми гӯшт ва пиёз. равған тамоман истифода намебарем? не мо равғани маска зард ё ин ки маскаро истифода мекунем. пиёз мекунем. ин хӯрока шумо аз куҷо омӯхтед тайёр карданаша? рости гап чи ман ин хӯрокро аз интернет дидам, шабакаҳои иҷтимоӣ дидам. хуб имрӯз хуб аст албатта ки бисёр мо чӣ мегӯянд
имкон дорем ки ҳамаи намуди хӯрокҳоро бинем аз шабакаҳои иҷтимоӣ албатта. хуб акнун ҳама чиз албатта гӯшт хуб аст, пиёз хуб аст, лекин муҳимтарин чиз барои инсон об аст. ин хӯроки ҳам об металабад. Оби соф. Оби соф, лекин мо ҳамин тавр бояд ду қабат гӯшт аст инчо. мо бояд обро ҳамин тавр резем ки қабати якмаш бошад, қабати дуюмаш не. қабати якмаш. Яъне ки пурра бояд пур нашавад. пур нашавад. Албатта. Бояд эҳтиёт карда мерезем. Беҳтараш камтар резему баъд илова кунем. Илова. Албатта. Хуб. Аз мебинем ки чӣ хелар шуд. Ба фикрам кифоя аст. Кифоя аст. Равғани зард, маска. Анакнун инро ман хеле ба таври чӣ мебинем. Бисёр хуб ки шудааст. Падари шумо аз интихобе ки ҳамин касба интихоб кардед, варзишгар, яъне варзишгари Шоҳмод, фикр мекунам варзишгарӣ ҳам мекардед шумо дар ҳамон. Бале, бале, мо ҳамин як қошуқ агар тед ки авардем ки мо вақте 8 сола будам маро ба мактаби Шоҳмод овардан ва аввалин мусобиқае ки ман иштирок кардам дар 9 солагиам буд. Дар шаҳри Волгоград. Волгоград. Бале, иштирок кардем мо дар Волгоград. онҷо ки падарам ман хурд будам, падарам рафта буданд бо ман. Ва албатта барои падарам ифтихор буд ки ман шоҳмодбоз ҳастам ва ифтихор мекардам. Лекин мутаассифона дар 15 солагиам падарам аз дунё гузаштанд ва он баъзе муваффақиятҳое ки ман масалан ноил шудам, он кас дар он вақт набуданд. Хуб, ана лекин шумо нисбати падарам аз пурсидед, ман бояд гӯям ки падарамам низ хӯрокпазиро бисёр дӯст медоштанд. Бале, ва бисёр оши болаззат мепухтанд. Ва дар пухтани ошашон аз тамоми зира, мурч, биҳӣ меандохтанд. Бисёр ошҳои ба мазза мепухтанд падарам шодравон. яъне бисёр хӯрокпазира нағз медиҳанд. Дӯст медоштанд. Бале. акнун ба мо лозим мешавад ки камтар дига об меанзем. Ба мо лозим мешавад ки як бор инро ҷӯшонем. яъне дар болои оташ монем. Бале. Хуб, ашро мепӯшем. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем имрӯз дар меҳмонии барномаи лазиз котиби генералии Федератсияи Шоҳмоти Ҷумҳурии Тоҷикистон Илҳом Юнусов ҳастанд ва ман мураббии Шоҳмот, касоне ки мехоҳанд мисол ҳамин намуди варзишро омӯзанд, марҳамат метавонед, на? Бале, муроҷиат кунед. Мо маркази соли гузашта 20 июли соли 2022 дар кӯчаи Лоҳоти 34 мо як маркази Шоҳмот кушодем, Федератсияи Шоҳмоти Тоҷикистон. Ва чаро 20 июл? Чунки ин рӯзи байналмилалии Шоҳмот аст ва Федератсияи Шоҳмоти Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки ҳар сол 20 июл дар рӯзи байналмилалии Шоҳмот як маркази Шоҳмот кушояд. ҳамин имрӯз зиёд аст ҳамин ҷавононе ки мисол мехоҳанд ба ҳамин намуди варзиш рӯ биёранд? Бале, ман масалан мусобиқаҳои мо бисёр мусобиқаҳои оммавӣ мешавад. Фарз кардем дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ то 250-300 нафар иштирок мекунанд аз тамоми манотиқ. Ва соли 2017 дар вақти ифтитоҳи бинои нави академияи вазорати корҳои дохилӣ, пешвои муаззами миллат дар вақти баромадашон қайд карданд ки дарси Шоҳмотро дар тамоми муассисаҳои таҳсилот новобаста, миёна аст, мактабӣ аст, олӣ аст, кӯдакистон бояд ҷорӣ кунем. Чаро? То ин ки кӯдакон, наврасон, ҷавонон рағбаташон ба илмҳои дақиқу табиатшиносӣ зиёдтар гардад. Бале, чунки ҳамин Шоҳмот чӣ хеле ки гуфтед дар аввал, ин як намуди варзиши зеҳн аст, ҳам барои хотира, ҳам барои фикрронӣ, ҳам барои ҳама намуди ҳамин чӣ мегӯянд, дар ҳамаи касбҳо ҳам зарур аст. ин умуман дар касби актёрӣ ки бисёр хотира бояд бақоат бошад, хотираи хуб дошта бошад ҳунарманд. фикр мекунам ки ин бозии Шоҳмот ҳам бисёр кӯмак мерасонад. Барое ки чӣ мегӯянд, ҳамон дар хотир доштани матн фикр кардану ҳамин хел. хуб, биёед мехоҳам пурсам аз шумо ки ҳамин мисол варзиши
гӯштаин гирем агар бисёр тамрин мехоҳад, машқ мехоҳад, давидан, ҷаҳидан, паридан, мисол футболам бояд ҳамун тӯпаи дура кардан ёд гирӣ, бисёр тамрин мехоҳад, тамрини ҳамун бо тӯп. ҳала дар шоҳмот чӣ гуна аст тамринҳо? хуб бояд қайд кунем ки бозии шоҳмот мусобиқот дар се намуди шоҳмот гузаронида мешаванд. Якум намуд шоҳмоти маъмулӣ ва стандарт, ё ин ки мухлисо ӯро классикӣ низ меноманд. дуюм ин шоҳмоти рапид ки аз 10 то 59 дақиқа дода мешавад ва савуми ин шоҳмоти блиц барқвор аст. рапидро зудбозӣ низ меноманд. барқвор аз 1 то 9 дақиқа, маъмулан 3 дақиқа 5 дақиқа мешавад ва дар ҳар манамин фарз кардем агар мо шоҳмоти маъмулӣ стандартро мегирем ё классикиро низ меноманд, як бозӣ метавонад 4 соат 5 соат давом кунад. барои ҳамин барои 4 соат дар як ҷо нишастан ё масалан бояд агар инсон тайёрии ҷисмонӣ надошта бошад бисёр душвор аст. барои ҳамин мутахассисон тавсия метиҳанд ки албатта шояд гӯштин лозим набошад барои шоҳмот боз, лекин фарз кардем бозии футбол, тенниси рӯи миз, махсусан оббозӣ бисёр муфид аст ва варзиши сабук аз ҷумла давидан. ва баъд бо мурури замон вобаста аз сину сол албатта ҳозир дар ҷумҳурии мо ҳам низ тарғиб шуда истодааст теренкур, яъне ки пиёдагардӣ. Ҳамин пиёдагардӣ бисёр барои шоҳмотбоз муфид аст, зеро вақте ки ӯ пиёда мегардад, ӯ дар хотираи худ ҳамон вариантҳо, ҳамон бозиҳои худашро таҳлил мекунад. Яъне ки шоҳмот як афзалияташ дар ҳамин аст ки фарз кардем барои бозии футбол кардан майдон лозим аст. барои теннис мизи рӯи барои теннис лозим аст. барои шоҳмот масалан агар ману шумо бозӣ карданӣ хоҳем ва шумо агар тахтаи шоҳмотро донед, ба мо ягон чиз лозим нест, шумо ҳаракатҳои худро мегиред, дар хотиратон тасаввур мекунем тахтаро ва бозӣ мекунем. хуб ба пюре мегзарем набошадам. кифоя картошкаро меарзем. хуб картошкаро агар мегӯянд ки ҳамин барои зуд пухтани картошка бояд вая ба чанд қисм ҷудо кунем. хуб биед ихел мекунем ки отахон мо аввал интизор мешем ки об ҷӯшад, ӯро намак мекунем, баъд картошкаро мегузорем. бошад. сарпуш агар бошад, бале ҳаст, ҳозир ман ба шумо сарпушро медиҳам. тахминан 1 соати бояд бошад. хуб, то омода шудани хӯрок мегузарем ба қисми картошка. бале, мо пюре мекунем. хуб, ана об қариб ҷӯштааст. бале. бинин аман ба қисмо ҷудо кунам? Не, ҳамхел саат мемонем. бале. ки метавонем обро намак андозем. намак. кифоя аст, кифоя. хуб. хуб, озир об ҷӯшад, баъд картошкаро мегузорем. медонед амин барои ҳар як варзишгар фикр мекунам ки ҳамин истеъмоли хӯрок, чӣ варзиши шоҳмот бошад, чӣ намуди гӯштинг, чӣ намуди бокс, ҳамаи намуд ҳамин истеъмол кардани хӯрок ҳам бисёр зарур аст, ҳамун тарзи дуруст. отахон ман бояд ба шумо гӯям ки ин на танҳо муҳим аст, лекин ин бисёр як чизи ҳам муҳим аст, ҳам як чизи ногузир аст ки вақте ки инсон ба варзиши касбӣ ворид мешавад, ӯ бояд барои худаш анамон тартиби хӯрокхӯрии худро муайян кунад, албатта бо мураббии худ. ман умуман вақте ки бо варзишгарон, бо шоҳмотбозон дар бораи парҳез, дар бораи тарзи хӯрокхӯрӣ суҳбат мекунам, ман мисоли барҷастатарин мисол ин Криштиан Роналдо аст. бубинед инсон худашро сохтааст, тарзи ба фикрам ало баланд шудан, як пастам кунед мешавад, оҳиста ҷӯшад, ки Криштиан Роналдо бубинед ки сарфи назар чанд сола аст, бисёр ҳамон парҳезгор аст ва ман камтар
کنجکاوی کارگی بدم درباره همون پرهیزی کریستیان چی میخورد چی میکند بسیار احتیاطکار است و ببینید یک مثال میارم وقتی که با دسته منچستر یونایتد آمد قریب 90% ورزشکاران این دسته به نمون طرز خوراکخوری کریستیان گذاشتند. بله. مثلا از کولا دست کشیده به آب صاف گذاشتن یا مثلا خوراکو کی خوردن و دیگر است. بله اینم چی میگن نمی خیلی هست یک گپ که از همون دوستی که با او دوستی میکنی بسیار چی میگن هم با تو همون چی میکنند کمک میکنند یا این دوستی بد باشد تو هم آهسته آهسته مثل وای میشوی یا اینکه خوب باشد آهسته آهسته مثل دوستت همون خیلی با همون خودسازی و با همون مثل کریستیانو رونالدو گفتید اومد 90% همون بازیگران از کلا دست کشیدن البته بله بله از استعمال کردن شکر یعنی همین در مسابقه های شاهمات بسیار وقت میبینم همین خیلی قانون قاعده است که مثلا یک کس کمک هم میرساند خیلی هست نه فرض کردیم وقتی که مخلصان با مسابقه شاهمات میبینند من با آنها میگویم که تفاوت فرقیت مخلصی در فوتبال گوشتین از شاهمات در اون است که در وقتی که شما با میدان فوتبال میرید با استادیوم میروید شما پورا اونجا تمام احساسات خود رو خالی میکنید میریزید با میدان فغان میکنید خرسندی میکنید یا از حسرت یا از افتخار از دسته خودتون در شاهمات یکمش این که در بعضی مسابقه ها مخلصان رو نمیگذارند در اومدن دیمش این که اگر بگذارن هم شما باید خاموش استید مثلی من یک مثال با مخلصان میارم مثل همون کنسرت موسیقی کلاسیکی یعنی یا سیمفونی شما باید آرام باشید آرام و چی رو گوش کنید خب اکنون کمک مسکر روغن مسکر خب من اکوردم او زیر به شما میدی هم من اکورد همین ویلکم خب میدونید مسکر باید ملایم کند پیوره ما رو خطا نکنم اگر همین به نزدیکی گذشت مسابقه شاهمات بله شما اتاقون جان شاید چمپیونات جهان رو در نظر دارید که در قزاقستان در شهر استانا برگزار گردید میان شاهمات بازی روز نیپومنیشی یعنی نیپومنیشی و شاهمات بازی چینی از جمهوری مردمی چین دینلیژن کی در اینجا غالب بود در این مسابقه دینلیژن دست بالا شد تا آخران بازی نامعین بود مرحله اول از 14 بازی شاهمات استاندارد ما در بالا قید کرده گذاشته بودیم که سه نمودی شاهمات است شاهمات استاندارد غالب رو معین نکرد یعنی که بازی مساوی با حساب 7-7 انجام یافت خوب و پس از اون 4 بازی دیگر 4 دست 4 پارتیا من با تاجیکی دست میشه 4 دست آنها شاهمات رپید زود بازی کردن بله 25 دقیقگی این خیلی هست قانونی یعنی که در وقت بازی های شاهمات در مسابقه های شاهمات خوب خوب آمیخته کردن بله او استایستم خیلی پخش کردن گیرید ساعت گذاشته می شود خب خودی پیدایشی تاریخ پیدایشی ساعت شاهمات است بسیار عجیب است سال 1859 در مسابقه بین المللی که در شهر لندن گذاشتگی بود دو شاهمات باز در وقت بازی خوابشان میبرند بازی همین قدر دوام شاید 5 ساعت 6 ساعت دوام میگیره که خوابشان میبرد و بعد تشکیل کنندگان مسابقه در فکر میشن که چیکار کنیم که این واقعه دیگر رخ ندهد و بعد از اون همین ساعت های شاهمات مخصوص برای شاهمات رو اختراع میکنن اگر شما دیدگی باشید وقتی شما حرکت میکنید شما هم توگمچه طرفی خودتون بوده رو پخش میکنید وقتی حریف شما میرود حریف حرکت کرد و توگمچه رو پخش کرد وقتی شما میرود بله و در شاهمات رپید یعنی که قسمت دوم این چمپیونات از روی شاهمات رپید برگزار گردید 25 دقیقه داده شدن و در این 3 بازی باز مساوی انجام یافتند و در 4م بازی
Дилижен дастболо шуд ва чемпиони 17-уми ҷаҳон гардид. Лекин бояд гӯям ки бале ӯ чемпиони ҷаҳон шуд, лекин пурзуртарин шоҳматбози дунё нест. Ба ҳеҷ кас хуб чӣ мегӯянд, он чи аён аст, ҳоҷат ба ӯ нест. Пурзуртарин шоҳматбози дунё айни замон қаҳрамони 16-ум ин Магнус Карлсен аст. Хуб бубинед мана қариб пиёз ки об шуд, қариб пиёз об шуд. мебинем хеле қариб об шуда истодааст. Акнун мо метавонем намак кунем ва он мурч чизе ки дар ин истифода мебарем анзет мурч анзет барои хуштам кардан бо лаззаттар шудани хӯрок кифоя аст. Хуб акнун намак намакро мегирем камакак. намакашам фикр мекунам зиёдтар бошад. кифоя. хуб ба пюре бармегардем. тахон ва як тухми ваъдакарагиро майда мекунем. бошад. боз барои ранги зеботар додану барои хушмазза кардан. як то тухм. бале як тухм майда кунем. бошад. ҳозир боз баъд омехта мекунем. бале ана ташаккур. خب پیوره تیار ها؟ خب آن اینجا کارتوشکای مو یعنی ام پیوره مو پیوره تیار است. آماده است. گوشت هم قریب کی ها؟ بله قریب. یک بار بینیم که در کدام حال قرار دارد. آنا خب باز چیکار کنیم؟ خوراکی که ما میکنیم جفتی خود رو دارد. فرض کنیم وقتی که ما شیربینیج میکنیم خب جفتی شیربینیج این البته مسکه است. بله روغنی دارد. جفتی گوشت این پیاز است. پیاز. بله. اگر با سیرکو باشد. بله. سیرکو و اوکروب استفاده می‌کنیم. خب پیاز رو میگیریم. خب بیاید اکنون گذاریم به قسم دیگی گوشت. خوراک ما تیار است. بله. میبرداریم ها؟ بله میبرداریم. من طبقه میدارم با شما باشد. از دیگ گوشت رو گرفته یک میپرتوید به طبق. یک خورش هم ها؟ بله چرا نه؟ چون که حاضر که شکری وطنی ما و شکری سرزمین ما که از میوه‌جات‌ها بوی هستند بله. و از آنها استفاده نبردن گناه است. البته. برای یک خورش از پمیدور و بودینگ تیار میکنیم. و الان پیازی که مونده بود اون رو نیز آمیخته میکنیم. خوب بینندگان گرامی، چخیلی که گفتم این خوراک ما هم آماده شد، خوریش هم آماده شد. خوب اکنون بچشیم و مزه‌اش رو یک به یک چخیلی که گفتیم به شما میرسونیم. اکنون بینندگان گرامی بیاید اکنون یک جویا همراه شما خوراک چشیم و بعد فهمیم که مزه‌اش چگونه است، چگونه خوراک است. البته امروز برای ما آماده نبودن. مرحمت گیرید. خب پیش از چشیدن من گفتنی هستم که اینجا خوراک اساسی گوشت است و وابستگی دارد کدام طرز گوشت به شما قلای‌تر است. شاید کمتر سخت‌تر باشد یا ملایم‌تر. این رو اگر خواهید که باز ملایم‌تر گوشت باشد همون دقیقه‌های وای رو زیادتر می‌کنید. مرحمت. گیرید. من بینندگان گرامی گوشت بسیار فکر میکنم شما هم من هم استعمال کردن گوشت بسیار نازم می‌بینیم.
як чӣ мегӯям як гӯштбироне ки бо як тарзи дигар пухта шудааст албатта бисёр хуб бисёр ҷолиб албатта ва чӣ хеле ки бинандагони гиромӣ гуфтем пюрое ки имрӯз барои мо омода намуданд ин хусусан барои варзишгарон ҳам бисёр фоида дорад чунки дар ин ҷо ҳам шир калорияш бисёр шир равған ва тухм камака дигар хуб нӯши ҷон ва баъд дар урфият мегӯянд ки дар сари табақ дар сари дастархон чӣ қадар зиёдтар мардум бошад ҳам баракат зиёд аст ҳам савоб зиёд аст иштиҳоям зиёдтар мешаванд ташаккур ки шумо даъвати моро пазируфтед омадед ба барномаи мо бисёре хӯроки бомазза хӯриши болаззат омода кардед барои мо бисёр шод гаштем бо шиносоӣ бо шумо саломат бошед аз номи худам аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина миннатдории хешро баён мекунам. Хуб ташаккур барои даъват ва аз маврид истифода бурда ба шумо ба роҳбарияти телевизиони Сафина миннатдории худро баён мекунам ва даъват мекунам ки тамошобинони ҳам шабакаи Сафина ва умуман мардуми Тоҷикистон тарзи ҳаёти солимро интихоб кунанд. Хуб акнун чӣ тавсия медиҳед барои бинандагони телевизиони Сафина чӣ таманниёт доред? Таманниёти варзишгар чуне ки ман гуфтам бо варзиш машғул шавед на танҳо варзишҳои ҷисмонӣ балки варзишҳои фикрӣ варзишҳои зеҳнӣ аз ҷумла шоҳмот яъне ки шоҳмот бозӣ кунед. Бале саломат бошед. Манам бинандагони гиромӣ аз фурсат истифода бурда мегӯям ки тарзи ҳаёти солим ин беҳтарин аст хуб аст бисёр истеъмол кардани ҳамин хел хӯрокҳои чӣ мегӯянд ба организм фоидаовар ба варзиш машғул шавед саломат бошед сарбаланд бошед комёб бошед хайр бинандагони азиз бо барномаи лазиз бо Отахони Аловдин бимонед.